Toda kukwasai mose muzita raJesu nekutisanganisa tichitenda Mwari nekutisanganisa kwataitwa kuti tive nenguva yekutaura pamusoro penyaya yatichatarisa mukati mezuva ranhasi iri mubhuku raGenesis chapter 25. Toda kunyanya kuda vhesi 9 but tichaiverenga kubva pavhesi 7. Inotiyo, this is the sum of the years of Abraham's life which he lived, 175 years. Then Abraham breathed his last and died in good old age, and an old man and full of years, and was gathered to his people. Verse 9, and his sons Isaac and Ishmael buried him in the cave of Machpelah, which is before Mamre, in the field of Ephron, the son of Zohar and the Hittite, the field which Abraham purchased from the sons of Heth. Nyaya toda kutaura nezvayo mukati mezuva ranhasi. Toda kuipa musoro wenyaya unotiwo his sons or and his sons. Ndio inonyatsobuda zvakanaka tikati and his sons. Right, toda kutarisa nyaya iyi tiine pfungwa yekutiyo ine background yakasiyana nedzimwe nyaya dzose. The first time yatinotaura pamusoro penyaya iyi, we can trace this kuenda kuchapter, let's say chapter 15. Kunana chapter 15 yaGenesis. You will see kuti as we read kuna Genesis, Mwari anoita chitsidzo naAbraham chekuti muchapter 12 yaGenesis Mwari anoita chitsidzo chekuti icho Mwari achamuita rudzi rukuru. If you remember, Mwari anopa promise iyi yakazara kwaari kuti Mwari achamuita rudzi rukuru. Abraham anga achidaidzwa achibva kunyaya dzatakambotaura kumashure, but chikuru chaanga chiripo ndechekuti Abraham mudzimai wake anga asingabereki. So nyaya yaAbraham tinoibata zvakare tichienda muchapter 15. Mukatarisa muchapter 15 ndo pamunonzwa Mwari achimupa chipikirwa kana kuti achimupa promise. Bhaibheri rinomuudza kuti pavhesi ya chapter 15 verse 1 inoti, after these things the word of God or of the Lord came to Abraham in a vision, saying, do not be afraid, Abraham, I am your shield, your exceedingly great reward. Mwari ari kuudza Abraham kuti ndiri kupa assurance kuti kana paine nhoo kana kuti chidziviriro chako ndini. Mwari vari kumupa assurance yekuti whatever danger or challenges that you would face kumberi, God will be the shield. But Abraham said, Lord God, what will you give me, seeing I am childless, and the heir of my house is Eliezer of Damascus? Then Abraham said, look, you have given me no offspring. Indeed, one born in my house is my heir. And behold, the word of the Lord came to him, saying, this one shall not inherit, shall not be your heir, but one who will come from your own body shall be your heir. Then he brought him outside and said, look now toward heaven and count the stars, if you are able to number them. And he said to him, so shall your descendants be. Abraham ari kupiwa assurance naMwari yekuti ndichava shield yako, ndichava chidziviriro chako, ndini ndichava mubatsiri wako mukati menguva yemadangers. But here from nowhere he just proves a story. Anoti Mwari, ndazvinzwa zvokuti muri shield, handidhaute kuti vatumwa vaJehovha vanokomberedza vanomutya. Handina dambudziko nemi because you have a history yekuchengetedza simba racho munaro. Zvekuti muri Mwari anotonga marudzi, muri Mwari
anodzivirira kunyangwe pasina hondo, pasina army. Izvozvo handidhaute izvozvo. Handidhaute simba riri mamuri Mwari. But ndine nyaya yangu. Nyaya yangu ndeyekuti papromise dzese dzamuri kundipa idzo pane one chinhu chinondinetsa. Ndechekuti kudzivirira kwamuchandiita zvoreva kuti zvipfuyo zvangu neupfumi hwangu hakuna achatora. Ndinoziva kuti handichabirwa, hakuna vachauya vachibvuta nekuti muri kurutivi rwangu. Ndinoziva kuti Mwari simba riri mamuri, hakuna army ingamire pamberi penyu. Ndinoziva kuti hakuna munhu angauya akarwa nemi neassurance yamandipa. Ndoziva kuti definitely I will be invincible. Hakuna achandikunda. But nenyaya yangu yekuti ini handina munhu achagara nhaka yezvinhu izvi. Mwari anotora Abrahamu oenda naye panze zvikanzi uri kuona zvakaita nyeredzi dziri mudenga, ndo zvichaita vana vako nekuwanda kwavo. Iwewe achadya nhaka yako achabva mauri. By the way, Abraham had gone of age, akanga akura, even Sarai besides nyaya ye-age, Sarai anga asingabereki. Saka tiri kutreka nyaya yekuti kana takatarisa nyaya iyi kubva muchapter 16, chapter 15, 16, chapter 17, tinonzwa nyaya dzakawanda dzichiitika mukati towards nyaya yemapromises anopiwa naMwari. Chapter 18, the son of the promise, Isaac, is ushered in or introduced. Zvichienda zvakadaro. Chapter 19, Sodom and Gomorrah riri kuparadzwa, zvese zvinoparara izvi. Then chapter 20, Abraham na Abimelech, you know the story. Then chapter 21, Isaac is born. Saka muchaona kuti as we go kumashure, pakati papapo Abraham anosuggestirwa naSarai kuti tora Haga, watora Haga ndoda uite mwana naye, because custom yakanga iriko pamazuva iwaya yaitendera kuti varandakadzi vaitire vana vavanoshandira vechikadzi vavaitire vana, vovaitira sort of some surrogate ningirikini mothers. Saka izvozvo zvaibvumirwa izvozvo. So zvakaitika ndezvekuti izvo Ishmael anozvarwa. Ishmael paanozvarwa, Bhaibheri rinoti iro mumwe musi akaonekwa pacelebration yekuzvarwa kwaIsaac, akaonekwa achiseka. Izvozvo hazvina kufadza manje, izvozvo hazvina kufadza Sarai. Chapter 21, kunonzi Sara haana kufara, because muchapter 21 ndo munozvarwa Isaac. Then verse ya 8 inotiyo, so the child grew and was weaned, and Abraham made a great feast on the same day that Isaac was weaned, sort of a birthday. And Sarah saw the son of Hagar, the Egyptian, whom she had borne to Abraham, scoffing. Therefore, she said to Abraham, cast out this bondwoman and her son, for the son of this bondwoman shall not inherit with my son Isaac. And the matter was very displeasing in Abraham's sight because of his son. Saka pakufara kwavakanga vachiita, kwanzi Ishmael akaonekwa achisekerera kana kuti achiseka. Izvozvo hazvina kufadza manje Sara. Sara haana kufara nazvo to the extent anobva ati uyu mwana womuranda uyu, not the son of Abraham. Mwana womuranda ngaatorwe abve pano. Muranda ngaatore mwana wake, murandakadzi ngaatore mwana wake vabve pano, nekuti mwana wake haangadye pamwe chete nenhaka nemwana wangu Isaac. So the last time we hear about Ishmael, tinonzwa nezvake achidzingwa pamba semwana waHaga. Haga paanodzingwa pamwe chete nemwana wake, Ishmael ari kuatachwa kuna mai vake, nekuti mai vake ndiyo maid servant. There is quite kuignore nyaya yaAbraham. Mwana wese aizvarwa
usually genealogy yaiburitsa attachment yemwana kuna baba. Whether munhu aita zvakaipa mukati mebhaibheri paitaurwa pamusoro pababa vake. There are few instances dzatinonzwa mwana achaatachwa kuna mai. Whether mwana akanaka kana kuti mwana anoteerera kana kuti mwana asina kuteerera, zvese the center point was the father. But in this instance, tiri kusangana na Haga achinzi ngaatore mwana wake vabve. If we read well, muchaona kuti ndo paya panotorwa Ishmael namai vake voenda naye mukati megwenga, mvura inopera nezvekudya. Zvese zvapera. Bhaibheri rinotiro Haga akasiya mwana amukanda mukati mechigwenzi. Amukandira chii mukati mechigwenzi? Akamukandira kuti mwana afe hake iye asingaone. Bhaibheri rinotibva ratiro mutumwa waMwari akauya akamuti vhura maziso otarisa akaona chitubu chemvura. That's the last time we hear about Ishmael, but otenda Mwari kuti Mwari muchapter imwe cheteyo, while God promised Isaac kuti ari kuuya as the son of the promise, but still that God had a plan for Ishmael. Kati meupenyu hwatorarama ihwohwu, ichokwadi kuti pane vamwe vanhu vatakabvisa muline rekuti vave mabeneficiaries, but that does not stop God from having a plan for those people. Ishmael akaenda hake, but God already had a plan. Vanonyora vanotiwo it took 75 years kuti pinde muchapter 25. 75 years padzinokwana kunobva kwanzi Abraham akafa at 175 years. Ndo pakafa Abraham. Afa ipapo Bhaibheri riri kutiro and his sons, verse 9 yataverenga yechapter 25 iri kuti iyo makore taona Abraham afa, asi Bhaibheri riri kuti pavhesi ya9 and his sons Isaac and Ishmael buried him in the cave of Machpelah, which is before Mamre. Ndo pane nyaya yedu yanhasi. Mwari Bhaibheri riri kutiro the last time we talked about Ishmael, akanga ari mwana wemuranda Haga, as a suggestion yakanga yabva kuna Sarah. The last time we read also about Ishmael, Ishmael akanga achiseka ari papati, and it displeased Sarah. The last time we hear about Ishmael, last time tinonzwa kuchinziko tora mwana wako ubve pana. The other time yatinonzwa pamusoro paIshmael, tinomuona akandwa mukati megwenzi namai vake achigadzirira kufa. Everything was pointing towards death, but God in his mercy vanoita intervene vogadzira chitubu chemvura vakanwa. And after this we hear little about it. Also muchanzwa kuti mai vaIshmael chaivo chaivo havana kuvigwa kwakavigwa vamwe. Vakavigwa Sidon na Saudi Arabia, somewhere there. Ndoko vakavigwa. But tiri kunzwa kunzi after the 75 years plus, Abraham paanofa 175 years. Bhaibheri riri kutiro vanakomana vaAbraham, Isaac and Ishmael, vakauya kuzoviga baba vavo. Tautaura nevanhu vakaadopta the Isaac versus Ishmael syndrome. Yevanhu vekuti takaparadzaniswa nekuda kwemadzimai. Kumhuri dzakakurira muchipari dzinonzwisa nyaya kuti mukati meupenyu hwechipari kune vana vakaita madisadvantages nekuda kwekuti vanobva kumba yani. It's either vakaita disadvantage nekuda kwekuti vakabva kumba kwavahosi, kana kuti vakaita disadvantage nekuda kwekuti vakabva kumba kwamainini. Tiri kutarisa nyaya Ishmael na Isaac vasina kuonana kwenguva yake, but what brought them together was the death of their father. And pavari kunosvika ikoko manje matitles ari kuchinja. Title yekuti mwana wemukunda, the maid servant, has vanished. Parufu rwaAbraham, Isaac and Ishmael, they stood together as brothers. They stood together not only as brothers biologically, vakamira pamwe chete sevana vaAbraham.
when we get to Makpela, patinosvika kuMakpela muchaona kuti pfungwa yaIsaac naIshmael inotiburitsira pachena kuti we may not be agreeing on many issues. Tinokwanisa kunge takazvarwa takasiyana, vamwe vari vatsvuku, vamwe vari vatema, vamwe vari varefu, vamwe vari vapfupi, vamwe vanokwanisa kunge vakadzidza, vamwe vasina, but there are issues dzinotibatanidza. The basic issues of life dzinoona pamusoro the ordinary life yatinokwanisa kukonzerwa nemacircumstances atorarama. Vana vakagara kunzvimbo dzakaparadzana for a long time. Vanga vasina kana trace yekuti one day vachazogara pamwe chete, because nguva yekupedzisira vakaparadzana, uyu ari mwana wavahosi, uyu ari mwana womuranda. But paMakpela pavhesi ya9, Bhaibheri riri kunzi nyorai nyaya iyi. Pakuvigwa kwaAbhurahamu, vanakomana vake vakauya kuzomuviga. Zvikanzi vakamuviga mubako makavigwawo vamwe vose. Vana vaMwari, tinorarama munguva yatinoseparatwa nezvinhu zvakawanda. Kana ari machurches anoseparatwa nedoctrine, kana ari machurches anoseparatwa neuniform, kana vari vanhu vanonamata vanoseparatwa nematests avainawo pamusoro pekuimba nekuimbira. Tinokwanisa kuseparatwa even nemaitiro nekadzidziro katakaita, but pane zvinhu zviri basic zvinotibatanidza. Zvinhu zviri basic zvinotibatanidza. Yes, we can go to churches, that's fine. Tinokwanisa kuti masocieties, yes, anokwanisa kutiseparate. Political parties, etc, madoctrines atinotenda, kudzidza kwatakaita, kudya kwatinoita, but there are basic issues dzisingafanira kukangama, dzinofanira kutiudza kuti we belong to the same family. Abraham, pakuvigwa kwaAbraham, we don't hear about Hagar. Pakuvigwa kwaAbraham, we don't hear about Sarah. Pakuvigwa kwaAbhurahamu hatinzwe nyaya yekudzingwa nekudzingana. Panyaya yekuvigwa kwaAbhurahamu, what we see as recorded in the Bible, vanakomana vake Isaac and Ishmael vanouya kuzomuviga. Zvikanzi neshoko raMwari panapa kana takatarisa, as much as we inherited Isaac versus Ishmael syndrome, but pane zvinhu zvinotibatanidza. Kunyangwe tichipinda machechi akasiyana, kunyangwe tichipfeka mauniforms akasiyana, kunyangwe tichibhilivha zvakasiyana, kunyangwe one thing chatofanira kuziva ndechekuti pane zvinhu zvinotibatanidza. Number one, we belong to the same family. Kana tiri isu, kunyangwe zvikaita sei, kunyangwe ndikadzidza, kunyangwe ndikadya zvakanaka zvakadii, ndikavata pakanaka pakaita sei, kunyangwe zvikaita sei bamnini, we belong to the Nyati family. Kunyangwe zvikaita sei, ndikafarirwa nanamurehwa, varukwe nevamwe vakadai, one thing chandinoziva ndechekuti kunyangwe ndichiparidza, hama yangu isingaparidza, kunyangwe ndakadzidza, munin'ina wangu asina, kunyangwe ini ndakaenda kupi, mukoma wangu asina kuenda ikoko, but pane mabasic issues of life. Tisakanganwe kuti kunyangwe tiri mumachechi, baba vedu ndibaba vari kumusoro kudenga. Kunyangwe takadzidza, tisakanganwe mafamilies. Kunyangwe tisina kudzidza, tisakanganwe masocieties atakakura. Kunyangwe tikapinda mukati mekupinda matongerwo enyika tikaita sei, let us not forget that we are Zimbabweans. Kunyangwe tikaita sei tiri muno muAfrica, we are Africans. Pane zvinhu zviri basic zvinofanira. I like mentality yema-anthems. Inonzi national anthem. Kana vanhu vakuimba national anthem, hatore muenzaniso webhora, vanhu vanoimba national anthem, maplayers anenge ari ipapo, muchaona maplayers vamwe vanenge vachitambira kunana Europe, vamwe vachitambira kunana France, vamwe vachitambira kuAsia, vamwe vachitambira kuAfrica. Kana pakutaurwa nyaya yekuti manje taakugadzira timu yenyika kana timu dzenyika, kunyangwe uri kutambira munyika yauri kutambira imomo, uri kutambira club yauri kutambira, uchipisa zvakaita sei kuclub yako, kana pakutaurwa pamusoro penyika, you leave the club ouya uzotambira nyika yako. Kunyangwe uchitambira uri kure kwakadii,
they make sure kuti wadzoka kuzotambira nyika yako. Kana wakuclub wakutambira nyika manje, vanokupa uniform yenyika. Vakupa uniform yenyika. There is one thing that happens. Usually ukatarisa kuma clubs hakuna national hakuna ma anthems akawanda. But kana ta ku national team kuma World Cup unoona vanhu vakumiswa vakaita line. Vanhu vanga vachimakana vari mune imwe team, matimu akasiyana ku England. Unoona vakuimba national anthem because tavadzosa pamwe chete. It's no longer about the clubs. It's now about the nation. The nation, kunyangwe anthem yenyu isikanakidze kudarika vamwe, that's your national anthem. Haunze nyaya dzemaclubs kana takuimba nyaya yenational anthem. Vanoimba vakamira zvakatwasanuka. Hakuna anofamba. Because it's now about the national duty. You cannot sing your club's anthem or a song panodiwa national anthem. Ndiri kuti ini vana vaMwari, pane zvinhu zvakawanda zvatakapinda mazviri. Takaenda uko nekuko. But there are basic issues dzekuti kunyange ukatamba uri kuna England, kunyange ukatamba kuna France, kunyange ukanotamba kuna Spain, kana taakutaura zvekumusha, you come for the national anthem. Isaac and Ishmael. Kwaiva nevamwana baba vaiva ikoko, I don't know, haga kana akanororwa. Handizive zvakaitika muupenyu hwake kumberi. But the only father that they had was Abraham. Parufu rwaAbraham. They all came together as sons of Abraham. Shamari dzangu nehama dzangu. As we live in this world, we have some social issues dzinotibatanidza. Tine social issues kubatana kudyidzana kweupenyu nekubatana kwedzimhuri, kubatana kwenyika nekubatana kwezvinhu zvose zvinotibatanidza as Africans. Zvinhu izvozvo vana vaMwari, pamusoro pazvose tisakanganwa kuti above all those, tabva pasociety, there's the spiritual world. Tiri vana vamambo, tiri vana vaMwari. Ndosaka vaimbi vachimba vanoimba vachitiko, when the tall and the short get together. Vaiziva kuti nyaya dzeheight dzikazonetsa, vaiziva kuti nyaya dzekudzidza dzikazonetsa, but at the end of it tiri vana vamambo. Ndosaka Bhaibheri chitiro vose vakamugamuchira, wakavapa simba rekunzi vanzi vanakomana nevanakomana vaMwari. Ndonakidzwa nenyaya iyi pana mapisarema 133. Munyori wechapter yachinyora anotarisa maJews achibva kunzvimbo dzakasiyana siyana, going for the festival. Kwanzi vaiti vakange vainda maJews akanga ari kunyika dzakasiyana siyana vanga vaparadzirwa pasi rese naMwari. MaJews aiti kwaanenge ari ikoko, kana nguva yemafestivals avo kuJerusalem akwana, they would all move towards Jerusalem. Vaibva kwese kwavari kwavainamata muchanakana muranda weKandasi nevamwe vakadaro, vaibva kwese kwavari vodzoka. Pavaidzoka, they had an anthem yavaiimba as they would approach magates of Jerusalem. Vari kunopinda muJerusalem vachiimba so. Kwanzi munyori werwiano takavatarisa so, otarisa kuti nekusiyana kwavo kwavakanga vari. Vamwe vari kunana Asia, vamwe vari kupi, vakufamba vachiuya so, vachipinda pagate reJerusalem, vachiimba one anthem. Anotarisa zvikanzi vakomana, this is a pleasant sight. Behold how pleasant it is. Kana hama dzichigara zvakanaka nerugare. Tiri kuti isusu mukusiyana kwevanhu, the most important, hatikafunge zvakafanana, hatikaimbe zvakafanana, hatikadzidze zvakafanana, hatingadye zvakafanana, hatikagare kwakafanana, hatikaite zvakafanana tose. But at the end of it all, there are times and days when we have to sing the same anthem. Uyo otaura manje mukomana pana mapisarema obva ati kufadza kwazvo ndezvokuti regardless of all our differences, we belong to one family. We are Jews. Rikutini vana vaMwari.
irregardless yezvinhu zvose zvakatiwira panyika, nekusiyana kwatakaita nekwatinogara kwakasiyana. Let us remember kuti we have an anthem that we will have to sing. That anthem is the anthem of God. All our differences, when we approach the cross, once they will all sink into insignificance. Mumonyora wotiye zvikanzi, when we come to the cross, the ground is level. Tiri kuti isu vana vaMwari patichararama, patiri kuenderera mberi neupenyu, let us remember kuti his sons came to bury their father. Pane zvinhu zvatinotenda kuti irregardless of our differences, there are issues that should come and control us and return us back to the basics of life. Mwari vatitungamirire, Mwari vatikomborere, as we shall patinobatana sevana vaMwari, patinobatana sevana vemhuri, patinobatana senyika, patinobatana secontinent. Kana tichinge tadaro, vakomana vekuimba vekunyika muchavaona kuti vane nziyo dzekuti ukaimba chero, vakaimba chero tiri kuchechi, tiri vanhu vechechi. Nziyo idzodzo hadzinei nekudenga, but dzine chekuita nekubata Africa, dzine chekuita nekubata Zimbabwe, dzine chekuita nekubata pasi rese. At the end of it all, when we have anthems on earth, let us remember to sing the anthem of heaven. And when we do that, we will remember that we are all sons and daughters of God. Ngatinamate. Baba vedu vari kumusoro kudenga, tokutendai, rambai muchitibatanidza mukati meshoko renyu. Tirangarire kuti kunyangwe tikaparadzana tiri kure zvakadii, imi muri baba vedu. Titungamirei, muve nesu kubva zvino nekusingaperi. Amen.